ရှိတယ်ဆိုတဲ့ဟာကို ကျွန်တော်တို့က ကနဦးသတင်းရထားတာရှိတယ်။ ဒီဟာ Taró de asé hóbor battiri fadde, Busidong farar mazé, Fimali farar mazé, Tommai manúic zom moijjé, toijjé en hoódde, taró hóbor fadde. Aijjó tará yó hóbor fadde, eán de asé tará yó hóbor saádde gom gorí sunzek gorí gorí. လည်း ကျွန်တော်တို့ အသေးစိတ် စုံစမ်းစစ်ဆေးမှုတွေ လုပ်နေတဲ့ဟာတွေရှိတယ်။ မှတ်တမ်းတင်တာတွေ လုပ်နေတဲ့ဟာတွေရှိတယ်ပေါ့။ ဒီရခိုင်ပြည်နယ်အနှံ့မှာကတော့ တိုက်ပွဲကတော့ နေ့စဉ်နဲ့မှ ဖြစ်နေတာပေါ့လေ။ ရခိုင်ပြည်နယ်မှာရှိတဲ့ ဒီရခိုင်ရိုဟင်ဂျာ ဒိုင်နက်မျိုး ခမီ ကမန်စတဲ့ လူမျိုးစုအသီးသီးပေါ့လေ။ စစ်ပွဲရဲ့ဒဏ်တွေကို ခံနေရတာဖြစ်တယ်ပေါ့။ အသက်တွေ စတေးရတဲ့ဟာတွေရှိတယ်။ အိုးအိမ်တွေ စတေးရတဲ့ဟာရှိတယ်။ ဒါတွေအားလုံးက ဒီစစ်ကောင်စီရဲ့ မတရားမှု၊ စစ်ကောင်စီက လုပ်လို့ဖြစ်လာတဲ့အရာတွေ ဖြစ်တယ်ပေါ့နော်။ Ei báiye yó military re bazai diyé, mani Arkanor zobinor mazé daimon hoijja fozzat ór, daing murung surung durung murung musolman, adá musolman, adá mok, guñça mok, kecca mok, zedún asé, ezzon loi ezzon, itar loi ite, itar loi ite, maramari dóradóri ór, sirif de asé giyar zoriya, kiyór zoriya, militaryr kando koromor zoriya ódde. စစ်ကောင်စီအနေနဲ့ အရပ်သားပြည်သူတွေကို ပစ်မှတ်ထားတိုက်ခိုက်နေပြီး တစ်ချိန်မှာ အပြစ်ပေးအရေးယူတာ ခံရလိမ့်မယ်လို့လည်း ဆိုပါတယ်။ AA ရှိတဲ့နေရာတွေကို စစ်ကောင်စီတပ်က လက်နက်ကြီးတွေနဲ့ ပစ်ခတ်နေတာကြောင့် အရပ်သားတွေ မထိခိုက်အောင် AA အနေနဲ့ ရွာတွေမှာ တပ်စွဲတာတွေ မလုပ်ဖို့ ရိုဟင်ဂျာတွေက တောင်းဆိုနေပါတယ်။ တော်လှန်ရေးလုပ်တဲ့အခါ အရပ်သားတွေ မရှိတဲ့ Mani AA re norom sorom gorí Rohingyaye mana gorédde, yían honó Rohingyar hotá boóñti nuáre. Hoilla, honíkka hoiyé de boderi bazi nohoóis. AA de asé farar mazé gañthi loiyé musolman farar mazé, musolmanor zerfuain ókkolore alsor, toi Gata Ali marer, Gata Ali hoódde añárti aijja ekkán al tuáñr ikká zaiyóre soiyúm boi, tuáñrti ekkán al añár ikká zaiyóre soibá, dui tin din baade añáttu lage de, toi ibáre Gata Ali hoówa. Toi Mogor gañthitti de asé musolman ókkolor góror mazé Gata Ali maribálla manúic ókkol aiyér, Mog ókkol eriya. Toi yían hoói no fare fán. NUG dutiya wenji ibáttu hondilla power asé ya. Honnotti, ibáye hoité sailé hoói farer. Ziba Shofikul Anwar hoódde híba eriya. Ibáttu hondilla power asé. Ek lombor mazé no de eri, kiyá no dibo de yían, no dibo de yían kiyólla, ek lomborot honó mikká no de. Rohingya zindigi bosór dui lomborot tákon, noóile tin lomborot tákon. Yíanot uddá kúci. Kiyá? Añár badda soiddó guccí añí ruwa sutá ai no fari. Añí dui lombor faile, tin lombor faile, Allah billah inde Allar mosót báñgi fán toócaiya, endilla lage duwa. Kúciye, hoddúr kúci, Allar mosót báñgi fán kúci. Teén hoilé yián hotá luwaiyóre hoiyé diya, honnán. Ziyán niki Mog bagi ókkol fara bútore tákonor zoriya, Rohingyar fara bútore, Rohingya ókkolore, Rohingyar fara bútore tákonor zoriya militariye héçe bum maredde. Ei hísafe militari honó duc nái, Mog bagir duc. Toi yían no hoór. Ei hísafe ítara militari ókkole héçe maredde. Meherbani gorí, ador doya gorí hoóidde izzotor sáñte, Allar waste. Tuáñra ekkán añárar fara gínore ikká no zailé gom óibo. Rohingyar fara uzu ekkán no zailé tuáñrattu ekkána goríyore ikká no zailé hoódde ar bum no maribó. Yían girós sára hotá honíkiye muke bái no hoóde. Yían honíkiye muke bái no. Kiyá no hoóde? Íbare dhorot raikké honnore. NUG-r mor kéyal eriya, mor añárar gín hono kéyal ó soppon sóiyi óibo buli hotá asé né? Hé? Soppon sóiyi óito buli ore muhábbot borabor no óito né? Kiyá muhábbot gorí ore sopponor mazé hoto dóilla, hoto mikká al sói félar hono hísab nai. Soppon sóiyi óibo buli hotá asé né, ene antas gorí hoóidde ri. Íbare dhorot raikké. Tui zodi hotáre sai suti ore zodi héilla gorí no hoós de óile,